Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-takhirin, amma ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inni taradtu ala ummatika khamsa salawatin wa ahidtu indi ahdan annahu man khafaza alaihinna liwaqtihinna adkhaltuhul janna fi ahdi. Wa man lam yuhafizu alaihinna fala ahda lahu indi." Wa qala Allahu ta'ala fil kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatu arduhas samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Sadaqallahul azim wa sadaqar rasulul karim wa nahnu zalika minasy syakirin. Jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah, bapak-bapak, ibu-ibu, anak-anakku yang kami muliakan. Alhamdulillah, di kesempatan, ya, subuh yang ke-10 ini, ya, kata silessureng salata subuh yang ke-11. Ya. Tetapi apapun bentuknya, ya, perbedaan itu adalah rahmat. Jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah, mengawali ceramah kita, saya ingin katakan seperti ini, Bapak-bapak, Ibu-ibu. Sebagaimana ayat kubacakan ki denre, Puang Allah Ta'ala pak makkada, "Wasari'u," bersegera. Parenta iye, Pak. Himbauan. Instruksi. Kualeki siddi contoh misalnya. Narekko punggawata mangolli, bupatita misalnya mengeluarkan himbauan, iyarega wakil bupatita. Makkada iyaro himbauanna, ya, dihimbau atau diarah kepada seluruh ASN lingkup Pemda Kabupaten Sidendeng Rappang, besok kumpul di lapangan SKPD paling lambat jam 7 pagi. Barang siapa yang tidak datang ataukah terlambat, maka akan diberhentikan secara tidak hormat. Ataukah dipalette iyarega dimutasi ke Compong, misalnya. Dan barang siapa yang datang lebih awal, maka akan dinaikkan pangkatnya, dinaikkan jabatannya, dinaikkan gajinya. Catat, apa, tanda tangan Bupati Sidendeng Rappang. Narekko makkuero kapang himbauanna, meloka makkutanang, kira-kira engka mopa pegawai negeri pa iyarega ASN melo terlambat? Pasti dan pasti de'pa pa natette 7 pennuni lapangan SKPD. Magai pertama, melo ipenre pangkatna, mitau ni palette, mitau i apa, ipecat. Kan makkonoro kapang. Saya kembali ke ayat 6 ya, Pak. Makkada Puang Allah Ta'ala, "Wasari'u," bersegera, bersegera, bersegera. Aga akkatana Puang Allah Ta'ala tabe. Nasaba iya tau mateangnge de'gaga tau ngissengngi kapang ki mati, wedding jaji engka mopa ki massempajang subuh ye, engka mopa ki marikkalinga ceramah, iye subuh e, tapi baja de'na ki gaga. Engkani pangolli'na Puang Allah Ta'ala alias inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi nasuroki Puang Allah Ta'ala bersegera. Untuk apa? Pertama, ila maghfirah, untuk allolongeng addampengeng marajanna Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang kedua, wa jannatu arduhas samawati wal ard, untuk allolongeng suruga pammasena Puang Allah Ta'ala yang luasnya seluas dunia dan langit. Siapa yang diberikan itu, bapak-bapak, ibu-ibu? Uiddat lil muttaqin, orang yang bertakwa, Pak. Makanya ini perlu dikajari ya, takwa, sifat takwa. Untuk mendapatkan takwa itu naseng panritata ye, di bulan Ramadan ini ada beberapa amalan, Pak, yang perlu ditingkatkan. Kita tingkatkan amalanta di bulan Ramadan ini. Apa itu? Yang pertama, tatingkatkan sampajatta, tingkatkan iyaro sampajatta. Bettuanna tania bawang iyaro wajib-wajib e, Pak. Namo sunna-sunna e tatingkatkan to, talaksanakan tong. Iyaro naseng tingkatkan. Kemudian yang kedua, iyaro puasata. Puasata, aja makkeda tonna ro wajib-wajib e. Jadi ada beberapa, Pak. Jadi pertama, sampajatta perlu ditingkatkan, yang kedua puasata, yang ketiga bacaan Al-Quran, ta mengaji. Kemudian yang keempat, naseng panritata iyaro beredar iyolota. Infak. Jadi melo ka bahasa kita di sini, Pak. Karena waktuta, insya Allah, gangka tette Isra. Tette siara tama waktu suruh, Pak. Tette anna lewat. Ya, insya Allah, tette anna ipajaini. Yang pertama, ya. Jadi engka nangka ye tabe. Engka siddi oroane mangngolo ko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam hadis itu tidak dijelaskan siapa namanya. Makkedai mi oroane. Jadi, makkedai engka siddi oroane, Pak, mangngolo ko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pole Arab Badui. Pelosoknya Arab iyaro yaseng Badui. Narekko ko mai kapang ibaratna misalnya ko Pangkajene kotana, Pak, tau pole Compung iyaro. Tau maka, apa, maka bela kamponna. Pole ko pelosokna. Arab Badui, Pak, mangolo ko Nabitta. Makkeda, "Eh, surona Puang Allah Taala, tapagguru ka siddi amalang. Aja na mega ladda." Napa memang mi? Aja na mega ladda, tapagguru ka siddi amalang, iya weddingngi pasalama ka lino, salama akhirat. Nasaba iya kasi na tau kasi-asi, Mak. Degaga bolaku, okko na apa, padang-padang pasir, kenro-kenro nasaba pakkampi bembe, Mak, iya. Degaga bolaku, kenro-kenro lo bembeku kasi mattenda. De, jadi tapagguru ka siddi amalang, iyaro wedding pasalama ka lino, salama akhiratku. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, takkohe. Talassanakan bawanni pokok-poko'e. Pokok-poko'e bawang nalassanakan. Eko massampajang ko sampajang lima wettumu bawang nupatuju. Aja massampajang sunna. Iya bawang na iyaro lima wettu nupigau. Narekko mappuasa ko iya bawang na puasa waji'e. Iya bawang na puasa ramalangnge. Tapi konsisten ko pigau'i. Aja walla Allah sampajammu, aja na mabolong-bolong. Konsisten na pigau'i iyaro. Iya pokok-poko'e. Narekko masagenai waramparammu, massakkako. Aja na massidakka, aja to na mangimpa, yang penting massakkako. Makkuero naseng Nabitta. Pokok-poko'e bawanna. Iyanaro madde ni iyaro tau. Jadi, iya sitonganna Bapak Ibu, namo iyami ro pokok-poko'e misalnya sampajattai. Namo iyaro limae, insya Allah salama maki lino, salama maki akhirat. Tapi kan meloki lengkap, Pak. Walleki siddi akkale barakang misalnya. Taruhlah misalnya bolata, taruhlah bolata, purani mabbawang bola, nampai parinding engka pangataan sibawa lantaina, depa gaga lisi bolata. Weddinni iyatu, wajib iyaro hukumna, Pak. Iyami lo pokok. Weddinni onrong maccinong-cinong. Tapi kan narekko engka lise bolata, engka lamaritta misalnya kaderata, apa ranjanta, apa dan sebagainya, lengkap pasti lise saja, kan lengkap. Ya, jadi itu sunnah-sunnah apa lengkap nih. Namo de gaga, insya Allah. Pada misalnya anre, Pak, narekko engka nanre, insya Allah aman nih. Pokok iyaro nanrewe. Namo pajjami napaccukka, insya Allah labo to. Misalnya de gaga balena misalnya. Kan makkona kapang, iyanaro pokok ye. Makkoto sampajangnge, Pak. Iya to, iyanaro limae. Insya Allah salama naki. Sebagaimana apa hadis kubacakan ki denre ye, makkedai Puang Allah Ta'ala dalam sebuah hadis qudsi ye. Iya hadis qudsi, Pak. Hadis qudsi, makkedai Puang Allah Ta'ala podai Nabi Muhammad. Makkeda, "Eh, sorona Puang Allah Ta'ala, eh Muhammad, inni taradatu ala ummatika khamsa salawatin wa ahidtu indi ahdan annahum man hafaza alaihinna liwaqtihinna adkhaltuhul janna fi ahdi, wa man lam yuhafizu alaihinna fala ahda lahu indi." Makkedai Puang Allah Ta'ala podai Nabi Muhammad. Makkedai, "Eh Muhammad, kuwajibkangngi umma'mu massampajang lima wattu." Jadi mau lima wattu, Pak? Subuh, lohoro, assara, mangaribi, issa. Wajib hukumna naseng Puang Allah Ta'ala, wajibkan umma'mu. Barang siapa umma'mu, man hafaza alaihinna liwaqtihinna adkhaltuhul jannah, barang siapa yang laksanaki limae, Ujamingi tamu suruga dengan jaminanku. Iya Puang Allah Ta'ala pa makkeda pa. Narekko Puang Allah Ta'ala jamingki, insya Allah amang. Janjinna Puang Allah Ta'ala, tennia janji-janji kampanye, Pak. Janjinna Puang Allah Ta'ala. Wa man lam yuhafizu alaihinna, tapi barang siapa umatmu de nalaksanakan, de nassempajang padahal naisseng. Fala ahda lahu indi, de gaga jaminang iya tu, narekko de nassempajang. Ustaz, pekko carana narekko bolong-bolong sempajatta, tatolai, Pak. Biasa kurampe yolota, Pak. Narekko tallupai misalnya massempajang subuh nasaba matangngakki, moto misalnya. Namo tette siaga, tamoto tette 10 napaki moto, langsung ki massempajang subuh, tapi beda mi tu niatna, ye. Beda mi niatna. Aga niatna? Narekko sempajang subuh ki wettunna adaan lillahi ta'ala, tapi narekko tannia mi wettunna, qadaan lillahi ta'ala. De gaga alasang pada nassempajang tauwe. Namo bolong-bolong. Aja tappabolong-bolong sempajatta. Nasaba engka maneng mo paggangkanna iyaro. Jadi aja nangka bolong-bolong sempajanna iya. Ustaz, pekko carana narekko engka tau najjami, nattungkai de nassempajang, tabe. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man taraka salata muta'ammidan," nigi-nigi tau de nassempajang padahal naissengi, fahuwa kafara, maka kafirlah ia. Jadi kafir itu tau de nassempajang. Iya. Satu. Jadi aja nangka pa de nassempajang tatingkatkan. Jadi tania tu bawang iyaro pasunna apa wajib-wajib e. Nasuroki Nabitta Muhammad sallallahu tatingkatkan iyaro. Tania bawang ro lima wettu e. Tapi talaksanakan sunna-sunnana. Siaga rakang sunnana, ada passempajang sunna mau apa yang mengikuti salat wajib namanya rawatib. Narekko meloki niurukkangngi naseng panritata pae appalanna, iyaro jolo sempajang wajib e yase laddagi pa appalanna. De gaga kala tanre appalanna sempajang wajib e. Iyawana sempajang wajib e, iya engka sempajang sunna rawatib, Pak. Iyawana iyaro, Pak, rawatib. Yang mengikuti salat sunnah, Pak. Apa yang mengikuti salat wajib. Matanre iyaro, Pak. Labbi patanrena, Pak, daripada itu taraweta, Pak, talaksanakan wenni-wenni, Pak, 20 rakang. Iyase pi iyaro appalanna sempajang sunna rawatib e. Iyase i, Pak. Jadi aja tallupai massempajang rawatib jolo, nappaki mattarawe nasaba mega tau, Pak, napatuju tarawena, tassale sempajang rawatibna. Jadi rawatib siaga rakang, Pak? 22 rakang. Yang rawatib, ada rawatib muakkad, ada rawatib gairu muakkad. Tetapi yang muakkad, dena kena apa na, tuli napigau iya Nabitta he. Iya 10 rakang, Pak. Muakkad namanya, Pak. Sijakka mi na menjadi wajib. Sijakka mi na menjadi wajib naseng panritata. Kenro monro iyaro tabe. Makkedai Muaz, ini dalam hadis Muaz, dan ini yang diambil dasar oleh saudara kita Muhammadiyah, keputusan tarjih Muhammadiyah pas 10 rakang. Kenro monro iyaro, dan apa dasarnya? Makkedai Muaz, "Hafiztu min Nabi sallallahu alaihi wasallam." Wisseng ladde iya sempajang sunnana Nabitta, 10 mi rakang. Kuhafal i naseng Muaz. Kenro monro 10 rakang. Rakaataini qabla zuhri wa rakaataini ba'daha. Dua rakang yolona sempajang lohoro'e, dua rakang imunrinna. Wa rakaataini ba'dal maghrib fi baiti, dua rakang sesudah salat maghrib, tapi okkomi bolana Nabitta iya, Pak, nalaksanakan. Nasaba bolana Nabitta sidappi masigie. Masjid Nabawi. Okkomi bolana Nabitta. Wa rakaataini ba'dal isya fi baiti, dua rakang imunrinna sempajang isya, kotomi bolana Nabitta nalaksanakan. Wa rakaataini apa qabliyah subuhi, dua rakang yolona sempajang subuh e. Iyanaro pas 10 rakang, iyanaro tatingkatkan iyaro Bapak Ibu. Adapun yang lain-lainnya yang penting 10 insya Allah aman. Lengkap iyaro, Pak, lengkap. Jadi, wakkolingi Pak Imam, iyaro sempajang rawatib e, makai appalanna, Pak. Pas iyawana sempajang wajib iyaro appalanna. Sempajang rawatib. Adapun salah-salah sunnah yang lain termasuk tarawih, insya Allah, iyase appalanna iyaro sempajang rawatib, Pak. Tapi bukan berarti makkedaki aja tama sempajang tarawih, massempajang kisa. Ini mah bicara rawatib. Iya, ini perlu pa itingkatkan. Jadi tania bahwa sempajang, apa, wajib e lima e, tapi salah sunnah rawatib itu perlu pa apa, dilaksanakan, laksanakan mu. Kemudian yang berikutnya, Pak. Nasaba makkedai kennang 22 rakang iya maneng, 10 rakang muakkad, 12 gairu muakkad. Kenro toi si monro iyaro 12. Ya, makkedai panritata. Patang rakang pa iyolona sempajang loro e, duang rakang muakkad, duang rakang ghairul muakkad. Narekko patang rakang talaksanakan, berarti talaksanakan maneng itu. Duang rakang muakkad, duang rakang ghairul muakkad. Tapi narekko duang rakang mi tapigau, insya Allah muakkad mi iyatu. Kemudian patang rakangngi munrinna sempajang loroe, Pak. Muakkad duang rakang, ghairul muakkad duang rakang. Kemudian patang rakang sebelum asar. Jadi engka tu sempajang sunnah, Pak, sebelum asar patang rakang. Namanya salat sunnah mutlak. Mutlak iyaro patang rakang. Ghairul muakkad. Duang rakang yolona, Pak, sempajang mangaribie. Duang rakang yolona sempajang isae. Iyanaro, Pak, 12 rakang yang mana? Talaksanakan mana narekko masagena wattutta. Tapi narekko dena masagena, iyanaro 10 e. Cara meningkatkan. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah, matanre maneng iro appalanna, matanre. Adapun juga salat sunnah pas, sesudah iyaro salat rawatib e, nase panritata, iya settoi appalanna sempajang duhae. Duhae tellu, Pak, tellu wettunna. Ada awal duha, ada pertengahan duha, ada akhir duha. Kenro monro iyaro awal. Contoh, misalnya ya Bapak Ibu, nasaba Masjid Raya, jamaah Masjid Raya tuli massempajang Isya. Awal waktu duha itu misalnya nih, mattangangki makkoi, Pak, marikalinga ceramah, tudang-tudangki, arka tudang-tudangki, massikkiri, mengaji dan sebagainya, gangka waktu surup. Tette siaga waktu surup, Pak, tette 6 lewat. Pokoknya waktu surup. Tette 6 lewat 20 menit misalnya. Karena sabat tarbi jam 6 lewat siaga, Pak. Oh iya, pokoknya iyaro. Perhatikan mah waktu surup. Waktunya, Pak, namanya surup. Tapi sempajannya namanya isyraq. Aga ro appalanna, makkeda Nabitta, pahalanya salat isyraq e duang rakang iyaro ennangnge sama dengan pahala apa haji dan umrah sempurna, sempurna, sempurna. Tabayangkai appalanna. Na yase iyaro, Pak. Tapi aja tosi makkeda meka lo haji. Tania itu haji, pahalana mi, Pak. Pahalanya sama dengan haji dan umrah secara sempurna, sempurna, sempurna. Jadi ase itu appalanna, Pak. Kemudian, iyanaro awal waktu, duha iyaro. Narekko ki masigi pigau iyaro, Pak, namanya isyraq, tapi narekko pegi bolata massempajang, namanya duha. Iyaro bedanya, Pak. Narekko ki masigi namanya isyraq, tapi narekko ki bolata pigau iyaro awal, itu namanya, Pak, duha. Kemudian pertengahan, pertengahan itu tette 9 sampai jam 10, nase Nabitta. Nasaba engka sahaba makkutanang, makkeda, "Surona Puang Allah Ta'ala, tette siaga wettunna duha pertengahan?" Makkeda Nabitta, "Di saat anak unta merasa kepanasan." Nalihat tu, oh, tette 9. Kemudian akhir waktu duha, tette 11 gangka pallohoro, iyaro wettunna. Jadi, apapun wettunna massempajangki. Satu, tingkatkan ibadata. Kedua, apa yang perlu ditingkatkan puasata? Jadi, makkeda iyaro ennangnge Arab Badu de podangi ko Nabitta, oh, Arab Badu e, makkeda narekko mappuasa ya tona ro, apa e, pokok-pokok e, ramalangnge, wajib-wajib e. Aja mappuasa sunnah. Makanya, Pak, tapagguru memang, magguru-guru memang lagi mappuasa ji. Tapagguru ya po, tapagguru ya nenek, apa nenek? Tapagguru ya nata, tapagguru ya po, mappuasa. Dengan syarat aja tapagguru salai. Nasaba maka ya tabe biasa kurampe, tapi nirampe sih. Maka ya tau, Pak, mappaguru salah ji. Termasuk mi indokku riolo, napagguruka, makkadena iye se mappuasa ni sipolo, ha? Baja si sipolo, lolona siddi. Narekko 30 esso ta mappuasa sipolo, insya Allah engkana 15 puasa lolongan. Saya bilang, "Iye, Mbak." Makkotoi kapang idi. Sesa, nasaba mega, Pak. Loka maccarama kutu biasa, makkotongi tauwe. Mappaguru salah kia tu, Bu. Tabe, dua tallui passibawaku guru matematika. Guru matematika ko mai sanangnge, Pak. Kutanai makkada, "Bu, Pak, siaga narekko 10 tambah 10?" Makkada, "Siddi, Ustaz." Saya bilang, "Aga iye? Matematika iya areka agama?" Makkada, "Matematika." Saya bilang, "Narekko agama?" Nabilang, "Iya, de usseng itu ya, idi itu misseng." Nasaba guru agama ki. Jadi tabe, narekko nirekeng iyaro puasae, Pak, nirekeng matematika, icocok ladda iya tu. Makkada narekko 10 iya sai baja 10, silolonganni siddi. Narekko nirekeng matematika. Tapi puasa tania matematika, Pak. Agama. Narekko iya pa 10 bicara agama tae. Narekko iya 10, pa iya sai 10, he? Baja 10 si, nappa tu 20. De naga siddi, Pak. Bajanna 10 si, nappa 30. Bajanna 10, nappa 40. Narekko 30 essona mappuasa 10, na tanappa tu 30 polo, Pak, de naga siddi. Jadi tabe, taddampengka maraja, Pak. Iya, de naga siddi. Makanya tapagguru memang ni makkokkoe, Pak. Narekko iye tapagguruangngi anak-anakta makkeda nasi, iye sesipolo na baja, sesipolo longeng no siddi. Gangka pa dewasa, iyami tu napigau. Makkeda lumayan. 30 ka essona mappuasa sipolo ka engka na 15 puasa aku. Isaliwenna pi si Ramalang nappa ku aku tolai tassipolo-sipolo, ai. Tassala ladde, tassala sanro tu narekko makko tu Bapak Ibu. Pekko pancarana, Ustaz? Pagguruki. Tabe paringarangi de pagguruki. Nah, iye saya mappuasa na ya. Kira-kira na tette siaga ding tuak nutaha. Makkeda tette 12 ndo. Tette 12 mama. Saya bilang cocok ni nak. Mappuasa na tette 12 insya Allah. Bukan no. Tapi narekko bae tette 12 tapasadiakan Pak, pabuka Pak. Pasadiakan. Narekko purani buka padang si makkeda na, besok tette siddi pi na. Insya Allah kusadiakan ko pappabuka tette siddi pi nampa buka. Besoknya tette dua pi, besoknya tette tellu pi na, besoknya tette appa pi, besoknya tette lima, besoknya insya Allah tette annang. Kan buka mita narekko tette annang, Pak. Jadi siminggu mitu latihan anak-anak ta, insya Allah lolongani siddi, Pak. Hari ketujuh insya Allah bisa mi natahang, Pak. Iya, hari ketujuh. Insya Allah. Jadi seperti itu caranya, Pak, mappaguru, Pak, tapagguru sala, maka tassipolo-polo mi, insya Allah lattu tu dewasa, Pak, ai. Nakalasiang mi alena. Ai. Nasaba de naitarima sampai apa, na puasana tau narekko sipolo mi. De naitarima. Kapau-pauni tu narekko engka ustaz makkedai nitarima de. De nitarima ko de nakenna siddi. Iyana kapang? Satu. Iya, jadi sempajang puasa. Yang keempat, 4 menit. Kemudian yang kedua, iyaro perlu ditingkatkan, Pak. Bacaan Al-Quran te, bacaan Al-Quran ta, Pak. Mengaji ki, Bu, mengaji ki, Pak. Alhamdulillah, saya dengar informasi makkeda nakko pura massempajang subuh, ta dua juz nabaca lattu Isra. Alhamdulillah, Pak. Ustaz, dia de mengaji. Maguru ki, dia maguru ki mengaji, Pak. Maguru ki. De matto mabuntu ka, Ustaz, buntu ka. Lo bana ki pante sidappena to mengaji. Marikalingang. Insya Allah engka to napala talolongang. Insya Allah, mabbacai pa tau mengaji, Allah tau malangoe bacana, insya Allah lontoki appalang dengan syarat tabe. Iye di tau macai mengaji, aja tamasekke. Bettuanganna mengaji kita parikalingangi tauwe. Minimal bisa kita dengar, Bapak Ibu, idi mengaji bisa kita dengar sendiri. Nasaba dua pala talolongang. Pertama pahala membaca, kemudian yang kedua pahala mendengar. Tapi narekko engka to silessureng salatta de mengaji engka tudang sidappetta, taparaja-raja saddatta, tattamba tallu apalatta. Pertama pahala membaca, dua pahala mendengar, dan yang ketiga sedekah. Massidakka itu. Nasaba itu tabarikalingangi pallolongang to appalang dari bacaanta, insya Allah. Makkonaro kapang, Pak. Ustaz, iya, macca to, macca moka sitonganna mengaji, tassakka-sakka tommi, ha. De marigapa mo tassakka-sakka. Justru nasai panritata, iyaseki tu appalatta, Bapak Ibu, tau tassakka-sakka e bacaan daripada tau malango e, pada imang tennangngi. Malango ladde bacaan. Iya. Contoh, contohnya. Misalnya, tau buta-buta tonaki, mengajiki. Wa, wa, kasiaga memang tetap pura wa. Wa, goreng anatta appota makkadai, "Wa duha kapan, Nenek?" Makkada, "Oh iya, Nak, wa duha." Kasiaga ni tetap wa, wa, wa bawang. Huruf waw saja tatappu, kalimat tatappu, siaga memang appalanna. Di bulan Ramadan dilipat gandakan, Bapak Ibu. Nappa iyaro? Jadi asik tu appalatta. Tau magguru e, Pak, dua appalanna lolongang. Satu pahala membaca, kemudian yang kedua pahala magguru. Tapi idi tosseng tau malango e bacana, Pak, nasi, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu disejajarkan dengan malaikat, Pak. Disejajarkan, derajatnya disejajarkan dengan malaikat. Yasippi tau malango e bacana. Oleh karena itu, magguruki, magguruki, Pak, magguruki mengaji. Narekko de tau mengaji, lo bawa gitu sidappena tau mengaji. Insya Allah lolongang tonaki appala. Kemudian yang terakhir, yang kamu pasti di menit. Nasaba pura ku target, insya Allah tette anna upajai. Namo melo mo paki marikali aku pajai tu. Yang ketiga, perlu tingkatkan pe apa anu teh. Infatta. Saya ingin apa, engka pesanna Pak Pukkali, Pukkali. Makkadena, narekko loko masigi e, aja nakosong kantongmu dui. Namo 1000 mi rupiah. Bettuanganna namo, ya kan, harga paling rendah mi makkokkoe 1000 rupiah, harga 2000 rupiah. Aja nakosong kantongmu na dui. Aja kamme engka celengang ni malo yolomu, na de naleppang mala penumpang. Bettuanganna iyaro malolo bawang celengang de tapaleppang, tapattama, namo 1000 rupiah. Aja kammaina nasuruko to menre maccerama, sidakka nubahas. Sisala tu naita jamaah daripada apa yang dia dengar. Naita jamaah makkeda ustaz e, ni malu cilingang yelona de tu nassumbang. Sekalinna menre maccerama sidakka nabahas. Sisala itu. Oleh karena itu, insya Allah, namo ceddemi yasi appalantu Bapak Ibu. Yang penting syaratnya mannennungengki, mannennungeng pa. Massempajangki mannennung tajagai, mappuasaki mannennungeng, baca Al-Quran mannennungeng, massakkaki yareka massidakkaki mannennungeng. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah, nalle kapang iya, Pak. Diwala ada siparingarang lori manang, mudah-mudahan mabbarakkai, terutama ri alena tau mabbicara. Kita akhiri, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.